Tini o Roman script no sudu not only Tripura, entire chini nation no tini o script no use khaijak tongo. Tini nwng Arunachal Pradesh nongni parliamentary ministry tongo, Kiren Rijiju, a jaga o nwng o kok sai de mano. Meghalaya o nongni NPP bai no norok alliance o government chalogwi tongo. A jaga o Roman script choli tongo, a jaga o nwng o kok sai de mano. Mizoram o nini Lalduhoma ni government choli tongo, a jaga nwng o kok da sai mano. Obono nukjago sudu Tiprasa rokno simi gorib khai, sideline khai, chini rights rokno segwi tonna naio, chwng obo kun dino gosi manya. Norok nukkhana bwswk jora twi para bisingni gao gao ni bororok mwktwi khiklai tini o jaga satung kuptung o kwprabo tini human chain no chwng tini join khaina bagwi hai tong. Obo kunu dino particular organization ni movement ya, sara Tripura ni Tiprasa rok ni movement, buma tongo, bwsa tongo, jotono tongwino tini o movement o chwng participate khai tongo. Hai se, belai belai khe hambai. Jotono saimana tini 14 tarik day of February, tini wngkha chini kaisa human chains protest, omo wngkha chini Kokborok laibumano bijap swinani tai porikha tai officially joto samungo je Kokborok officially declare wngjak o hasteo, abono chini Kokborokno chwng Roman script bai swina bagwi chwng agini simi demand khai phaijak, tabukbo khai tongo. Tabuk chwng nukha chini hasteni montri okra openly chini against Tiprasa rokni against o kok sai tongmani, aboni bagwi tini ta kaisa chini omo kaisa human chain, human chains mane kaisa tai kaisa yak romwi yak manju laijak, yapri kaisa manju laijak. Obo hai kheno chini choba chengwi thanai. Chwng tai alada Tiprasa kwrwi kha, chwng Tiprasa thansa, a thansani marino phunukna bagwi chwng tini human chain protest khai tongo. Agartala simiya tini kwbangma jagao khwlaijagwi tongo. Di, joto puilano media rokno hambai. Naidi, chwng kwbangma rokomni choba khai tongo. Kokborok Roman script ni bagwi chwng tabuk phano maya kho. Chwng tini kaisa phunuk sinai. Onyo rokom khe choba khai phunukha chwng tini khoroksa khoroksa yak romwi human chains rally hino abono. Chini Kokborok Roman script ni twi je tabuk exam choli tongo. Abono chwngno Roman script bai question paper khaijak tu. Te question paper khaijakma loge loge no question paper ni loge o Roman script bai swijak tu hinwi chwng khorang tisa laijak. Abo kwbangma borok kwbangma issue kok sai tongo. Kintu phiya ba ang obono sanai, state government hindi, central government hindi, Kokborok Roman script Tiprasani. Buini bosong bai swiya, Kokborok Roman script Tiprasano swiyo. Hwnkhe Tiprasa rok Kokborok Roman script no sanwi se tongo hwnkhe, nwng riya le sabo, nwng sana le sabo. Ang tini CM no babo kok kwchanai. Nwng sao nijini bwsa swidi, nijini script swidi hinwi. Nwngni porinai ba. Tiprasa no porinai bwle, Tiprasa tamo bai porikhe kaham wngnai, obo Tiprasa no uansukjak. Oro 99% Tiprasa no Roman script chajak tongo hwnkhe nwng sana lai sabo. Nini bwsa bo Roman script poriya ang sio Kokborok. Abo Tiprasa ni bwsa se porinai. Bini bai ang request khainai specially CM no. Oro politics ta swngchiri. Chwng onek choba khaimang khaimang, choba khaimang khaimang. Onek kosto wngkha. Tabule chini nwng khoroksa history o nini mungbo swi kwlang sidi je Tripura ni CM Manik Sarkar, Manik Saha bo Roman script no ri rwi support khai ri rwkha hinwi nini bagwi bo onek kaham wngnai, nini mungbo chwng kaham hinwi uansuknai. Aswkno hambai. Chwng tini oro United Movement Committee for Roman Script bai jointly kaisa organize khaijak TSF tai TISF tai civil society ni borok nokha rok bo tongo. Chwng tini o jaga o human chain kaisa program chwng oro launch khaimani. Chini kaisa demand je Kokborok kokno, Kokborok mani kokno Roman script bai introduce khlainani. Tamni hinmale omo chini TSF ni demand ya, omo Tripura hasteni Tiprasani hamkraini bagwi o demand. Chini phainai generation, chini next generation, chini mwnaisong ni bagwi chini o demand. Tamni hinmale chini kok, chwng bok script bai swikhe switokjak, satokjak, omo chwng se sai manai. Kubuni borok phai chwngno script swnamwi rinai, omo tongwi maya, omo to Indian Constitution o to omtwi kwrwi. Tamni hinmale jotonino odhikar tongo, fundamental rights tongo. To tini o jaga o chwng omoni ba oron theke kaisa message swnammo chwng government no, je o jaga maximum chwng students rok o jaga tini satung khiring khiring chini o jaga o students rok bwchajak. Tamni hinmale nijini manthai mana bagwi chini students rok chwng satung satung hinya o jaga chwng tini bwchai tongo. Tripura haste o kwbangma commission swnamjakha, tinta commission wngkha. Totally joto commission ni report Roman script majority, phiya ba sorkar o Tripura hasteni sorkar tabukbo bertho je o commission ni report no borok implement khainani. Hingke o jaga theke chwng omo sana muchungo, jodi Chief Minister o demand no jodi fulfill khaimaya hingka hingkai, Chief Minister bini achukthai yakarwi, je Chief Minister Tripura hani, Tiprasa rokni, Tripura hani lukurokni kokno uansuknai, Tiprasani, Tripura hasteni tamo Tiprasa, tamo wanjwi bosong buini kok khwnanai, dukho kosto bujinai, omo hai Chief Minister achukthai achuk phaikha hingke belai no chakoknai hinwi chwng kha khlaio. Belai hambai media takhukno. Belai khe kha khambo. Bharat amader matribhumi hinwi hinjago. Bharat borsho o no. Bharat amader matribhumi. Othocho Tiprasa rok khe matribhumi no se swinani bagwi buini permission manna nai. Chini matribhumi khe tamo? Kokborok. O Kokborok wngkha mani kok hinjago. Matribhumi hwnkhe ha, kok hwnkhe chwng mani kok sao hwno, kebo babuni kok sao hwnya. Abo jekuno dopha, jekuno jati no mani kok hwno. Hwnkhe chwng khai mani kok no swina se buini se permission nang. Bui se chini mani kok no bo script bai swinai, abo decide khai rinai. Belai khe uanama singcha chini Tripura haste o tongnani. Aboni bagwi tabuk bwskango chini cherai rok exam phai tongo, madhyamik tai 12. O exam bo jotoni bwsa bwtwi rokno English medium ni student, English medium pori. Bangla porinani bagwi kebo interested kwrwi tabuk cherai rok. Emonki wanjwi bosongni cherai rok bo haino Bangla bai kok saya. Hindi wngya khai ba chini Kokborok no bisi bak swrwngo. Hingke aboni bagwi tini chwng naio chini mani kok Kokborok no chwng Roman script bai swinai. Aboni bagwi jotto bwskango exam rinai madhyamik tei 12 ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno norok ta kiridi. A exam bo norok Roman script bai no answer khlai di. Roman script bai no answer mas ma khainai. Chini cherai rokno je exam bo Bangla bai question paper wng hangkai abono translate khainani bagwi borok ma tongnai. Wngya khai aboni bebosta chwng nailainai, chwng buma rokbo tamo khai man. Chwng buma wngwi se chini bwsa rokno chini bumani kokno phwrwngwi manliya. Chini je hamjakmani script jotoni sai kwlai, jotoni sai uchcharon khlai tongo Kokborok bai, Kokborok kokno uchcharon khlai tongma hwnkhe Romans bai. O Romans bai se chwng ma swiya bo. Abo kunu kok da. Othocho English medium, ari Ingraji no Romans hinwi. A Romans jotto wngkha okhor no chwng nangya. Chini Kokborok swi tini o. Hwnkhe tamgwi nini tamo ba? Nini tamo mana? Tabuk je BJP hapang, bongni tamo kosto tong? Bongni tamo aswk chajakya wngwi borok abono chwngno permission riya wng? Aboni bagwi kebeng. Kintu ba chini mani kokno chwng chini muchung twi sinai. Nwng khai bahai Facebook, WhatsApp o Bangla bai koijon sinai tong? Je kono comment silai khe hwnkhe, kok salai khe hwnkhe, hwnkhe Roman bai no borok bo chada cha, cha chaya borok bo sile bile. Hwnkhe chini le chasugwi se tongo. Kokborok, mai chanai, twi nwngnai, ang mwtwi jaga thangnai, abo bebak no chwng kok chini Roman bai swikha hwnkhe belai khe chao. Bangla bai hwnkha hwnkhe twi swikha hwnkhe twi, twi. Mane Kokborok chaya rok, Kokborok swrwngdrop rok sama. Tamba bo. Norok ahai khe da chini bwsano bilupto khainani naiba. Chwng naiya, chwng riya chini bwsano bilupto khainani bagwi chini cherai rok. Ang koina muchungo jotto party khainaini, BJP phano khaito, CPM phano khaito, Congress phano khaito, another je kono party khaito, jottoni bwsa bwtwino English medium bo poribo, jottono hamjago Roman script no. 100 ni bising 95% Roman script ni support o tongo. Aboni bagwi chini cherai rok bwskangni chongmari o, nakati bwskangni je exam bo norok Roman script bai exam ridi. Chwng tongo nongni logi o, aboni bagwi no chwng tini chini student rok no TISF ebong TSF no chwng support khainani bagwi chwng TWF rok khai. As a buma, chwng buma wngwi chini kortobo tongo, chini mani kokno chwng jotoni sai kwlai, jotoni sai suddo wngnai aikhor bai, wngya khe bai script bai chwng swinani bagwi chwng abo chesta, chwng aboni bagwi chwng support khainani bagwi chwng tini.